Horas madihita saluhutna. Parsiajaran Manogot, hari Jumaat 7 Oktober 2022. Hita donga pangula ni debata. Di hatabatakon parhobas ni dalihan na tulu advensian buku rapor debata di si torangari na sinurat ni Ellen G. White. Ayat na tersurat di Sada Korin tolu ayat sia. Ay do nga pangula ni debata do hami, hauma ni debata, bagas ni debata do anggo hamu. Ibana naing mabahen ho nang ganup jolma na mamasuki parhaladua di ibana, molohita tuduk tu panogunogon na. Ganup jolma iko marjaga-jaga, manangi di bagasan gok maparati-atehon, hanidok nitod di tu ibana. Marningot ia ganup hata nang pabahenan na mangalihon parningotan, dada holat tu parangena sendiri, alay tu parangeni akahalak na marsaur tu ibana. Ganupari Tuhan mangula bagasna, lakka tu lakka, laho pasunhon struktur nagabi bagas joro di ibana. Jolma ikon gabi donga pangula ni Tuhan, ganu pangula ikon gabi songon sinakapan ni Tuhan, pajongjokon ngoluna marhite pabahenan natutu jala sangap. Dipudian na parangena tarida songon struktur na sotepal, bagas nauli di parsangapi Tuhan nang jolma. Dang buya dong tihas ni joroi, alana nadidebatadoi, ganup batu ikon di piakot tikos, asa buy manahabuban na di piakot di gijang na. Sada batu na sala pamiakon na ikon mapakorhon tu sudi bagasi. Tuho nang tuganu pangula na asing dilehot Tuhan si pasingot, para tiate homa songod dia ho pajongjokon, asa bagasmu tahan maradupon na pilas nang ujian, ala na di pajongjong di gijang ni batu mamak na ho saliling-liling na. Testimonis jilid 2 halaman 172-170. Tuganup-ganup halak dilehon tohonan na, ulaw na hombar tu hinatolap na, ulaw na maparbuehon hinadinggan no balga tu diri na sendiri, jala tu dongan na jala hasangapon no bulot tu debata. Jadi usaha manang padjowot ta ima sa bagian siyan sakap bulon ni debata, jala salilingi di ulahon hombar tu sakap na, iba na sa diri martanggung jawab di aka parbuena. Seri Membina Keluarga jilid 2 halaman 126. Songonima sahat ni persejaran dihita manugoton. Saya diri pasu-pasu Tuhan mahita, di namangaradi tuari sabat nauli. Horas. Ya, Pak.